Al-Quran. Karena kitab yang bersih dan yang turun dari langit 104. 69 diberi pada Nabi Syis, 30 suhuf pada Nabiullah Ibrahim, 10 suhuf pada Nabiullah Musa sebelum diturunkan Taurat. Sesudah tenggelam Firaun diturunkan Taurat. Jadi, kitab yang besar, yang pertama Taurat, kedua Zabur, keulhèe Injil, keupeuet Al-Quran. Dalam keempat-empat yang punya pegang syariat tiga, Taurat dari Nabiullah Musa hingga kepada Nabiullah Isa. Nabiullah Daud diturunkan Taurat, tapi asal syariat tetap dengan Taurat. Diturunkan Zabur bukan disebut syariat, tapi takdis. Jadi beutôi Taurat yang dari Nabiullah Musa hingga ke Nabiullah Isa. Walaupun Nabiullah Daud na geupeutreun Zabur, tapi pegangan syariat tetap dengan asal Taurat. Kemudian yang terakhir Al-Quran. Dari Taurat, batas kitab Taurat sampai geupeutreun Injil ke Nabiullah Isa. Dari Injil sampai kepada diturunkan Al-Quran. Jadi Al-Quran nyoe phon dari Rasulullah hingga akhir zaman tidak diminsoh lagi. Kitab yang kedahulu diminsoh. Umpamanya, kitab di masa Nabiullah Adam, undang-undang di masa itu sesudah, boleh kawin anak ayah dan anak ibu. Jeuet kawin anak ayah ngon aneuk mak nyang bèk singoh sigoe kandong. Peue sabab jih? Karena masa nyan dalam tu manusia itu sidroe Adam nyang na. Kemudian masa Nabiullah Ibrahim ka geuminsoh ata nyan. Jadi syariat Nabiullah Ibrahim dalam suhuf tersebut, jeuet kawin kakak, jeuet kawin adik. Lagèe Nabiullah Yakub, lheueh geumaleng kakak, geumas kawin sigoe adik, meukawin adik mak Yusuf terakhir, pulang ngon satu kali haji. Kemudian, deungon troh Al-Quran, diminsohlah peraturan itu, sudah kawin kakak tidak boleh kawin adik. Oh, kita mau kawin dengan adik, cerailah kakaknya, talak dulu kakaknya. Baru kawin dengan adik. Atau sudah meninggal kakak, baru kawin, bisa kawin dengan adik. Tidak boleh berkumpul. Jadi, meunan cit nyang asoe-asoe nyang laén, peraturan nyan berbeda-beda, geutukah-tukah. Taurat ka geuseubut sifeuet-sifeuet Rasulullah lam Taurat dan dalam Injil. Warna bentuk Nabi, mata Nabi, ciri-ciri Nabi, bandum ka geuseubut lam Taurat dan Injil. Maka geuceukeut lé Allah, awaknyan, awak ahli Taurat dan ahli Injil, "Ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum." Dikenalkan Nabi oleh ulama-ulama Taurat dan Injil macam dikenal anaknya sendiri. Jadi, dalam Taurat sudah disebutkan, kalau Taurat, dan itu di kitabnya duluan Baitul Maqdis sampai ke Nabiullah Isa. Tapi sudah disebut dalam Taurat, waktu datangnya Rasulullah, kiblat itu diubah dengan Masjidil Haram. Dalam Taurat dan dalam Injil sudah disebutkan. Maka, kalau orang-orang Yahudi atau Nasrani percaya dengan Injil, pasti percaya dengan Al-Quran. Pakon han peucaya keu Quran, han peucaya keu kitab Injil. Cuba kitab Injil nyang ulama awaknyan. Ya, sekira awaknyan jitem patéh Taurat dan jitem patéh Injil, pasti patéh Quran. Karena ka geucit teumé dalam Taurat dan dalam Injil, watèe trok Rasulullah, watèe trok Quran, geukheun Al-Quran. Peue sabab han patéh Quran, han patéh Injil? Phon jiubah kitab Injil, keu Nabi ilèe. Kemudian baru diubah laén-laén. Jadi, wahyu dari Allah kepada Rasulnya ada tiga macam. Yang pertama, wahyu itu melalui malaikat Jibril. Yang kedua, ada yang langsung dari Allah kepada Rasul, macam Nabiullah Musa. Ada juga pada Rasulullah dinamai dengan hadis kudusi. Ada yang pertama Al-Quran, bukan dalam kita, kemudian hadis kudusi, kemudian mimpi. Lumpoe bak rasul, wahyu. Hai na lagoe dalam lagu lain kan? Lam yahtalim qalbullaha mutlaqan abada. Nabi hantom meulumpoe malam uroe seulama-lama. Pakriban lumpoe nyang hana jicegak lé jih, jibunoe, nyang mainan-mainan nyan hana. Karena lumpoe bak rasul nyoe wahyu. Bukan mainan mimpi pada Rasul. Umpamanya, Nabiullah Ibrahim disuruh sembelih anaknya Ismail mulai wahyu. Baru dipastikan waktu disembelihkan, sungguh benar dimimpikan oleh Ibrahim. Kemudian, wahyu Rasul, Allah kepada Rasulullah, sungguh mimpi kamu, hai Muhammad, kamu masuk dalam Masjidil Haram dengan keadaan aman, itu benar. Dia lumpoe Rasulullah tamong dalam Masjidil Haram dalam keadaan aman, langsung wahyu lom. Jadi, meunyoe nyan wahyu bak Rasul, na mulai dari malaikat Jibril, na langsung ke hati Rasulullah, na melalui lumpoe. Maka lam yahtalim na cuba. Watèe neuduek lam kawan leuh, manyang bahu di Maulana. Neutôh ié beukas itan, wajéb daulan tapeucaya. Watèe neuduek lé Rasulullah lam kawan leuh, manyang bahu, watèe neuduek jinoe, watèe teuka manyang bahu Rasulullah. Saboh. Nyan cara zahir. Nyang makna lom, seluruh hamba Allah, walaupun malaikat segala-gala, tingginya derajat Rasulullah. Nyan keupeue manyang bahu Rasulullah. Nyoe watèe nyoe Rasulullah keu ikut saban lahir dan meunan. Nyang makna asli lom. Teukiban jeuet, kiban likot. Nyang ka likot phon dekat Rasul, ya Allah, segala-gala ilmu, unoh Rasulullah. Ingat tu dari lipun Rasulullah Allah Taala dibicara bak Rasulullah, ingat uroe kiamat, uroe mahsyar, lam kubur, segala ilmu wujud ke Rasulullah. Hukum ya, bekas jih dan wajib daulan tapeurcaya. Nabi neutôk ié hana bekas. Padahai hana peue hana ié, sama na, eh? Nyang mana? Kiban. Nabi watèe neutôk ié, neutôk ié hana bekas. Berarti hana ié. Kiban? Ya? Hana deuh, ya, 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 benar. Ni hana deuh, benar, eh? Tapi keunoe paleng le that ureueng peugah ureueng jeuet keu Rasulullah kan. Meunyoe hana meu'oh, tajan tabang di WC tanyoe, ka meu'oh, ka beutôi kurang, waduh meu'oh kurang. Tanyoe, ka bekas. ie. Jadi, kamoe bekas, bekas ie. Ie Rasulullah hana bekas. Hai, ie ureueng. Hana bekas ie. Rasulullah hana bekas ie nyan. Jadi, dia hana mubuya, ha, tadi dia hana dia tadi. Ie geutanyoe, ie geutanyoe, ie geutanyoe. Kita buka pintu sih, itu mulai itu. Kamoe bekas. Kan hana ie, ie, nah, bekas ie hana. Oh, ya kamoe. Kan hana ie, ie, nah, bekas ie, ha? Hana bekas. Hana bekas. Ya. Bekas, ya. Oh. Ya. Kemudian peraturan dari Allah, yakni Al-Quran. Diturunkan Al-Quran pada malam Lailatul Qadar, waktu Rasulullah di Gua Hira, dari Lauhil Mahfuz sekaligus diturun ke Baitul Izzat di langit dunia. Kemudian, ayat yang pertama diturunkan pada Rasulullah, Iqra. Penutup secara hukum, "Al-yauma akmaltu lakum." Ada satu ayat lagi, waktu hari wafatnya Rasulullah, "Wattaqu yauman," itu ayat yang paling terakhir, tapi tidak menyangkut hukum lagi. Nah, jadi, ayat yang paling terakhir, "Wattaqu yauman." Nah, "Al-yauma akmaltu," penutup sempurna hukum. Nah, dalam ayat tersebut, 19 thon neupeutheun, 19 thon, 19 thon neupeutheun lé Allah mengenai ilmu tauhid. Kaseb mantong ilmu tauhid geupeutheun 19 thon, baru geupeutheun seumahyang bak thon nyang keu-19. Lagèe puasa dan zakat ka troh Rasulullah u Madinah. Nah, jadi, penutup dengan ayat "Al-yauma akmaltu lakum", penutup hukum. Jadi, meunurot kitab Allah nyoe na menyangkut dengan hukum, peraturan Allah na nyang wajib, na sunat, na mubah, hareuem, makruh. Nyang kheun kitab taklifi. Keudua, kitab wad'i, sebab, syarat, sahih, fasik. Nyang wajib takerjakan, preh na sebab. Zuhur, asar, maghrib, preh na sebab. Dan beuna syarat. Dan di antara beuna uduk, beututup aurat, beuhadap kiblat. Wahyu cit nyang kheun kitab wad'i. Kemudian, sebagai rukun Islam lima. Kemudian, yang larangan-larangan haram, berzina, haram berzina, haram jieb arak. Jadi, ada yang larangan-larangan, ada yang disuruh kerjakan. Umpama sembahyang yang lima, itu wajib kita kerjakan. Zakat, itu juga. Misalnya, waktu turun ayat Al-Quran, "Wa aqimus salata wa atuz zakata warka'u ma'ar raki'in." Allah Ta'ala geuyue peudong sembahyang dan geuyue tunaikan zakeuet. Jadi, han tatu'oh makna zakeuet meunyoe hana neudeungoe lé Rasulullah. Kegunaan Rasulullah untuk peutang makna Al-Quran dalam jangka 23 thon. Baru tatu'oh makna zakeuet, lheueh neudeungoe lé Rasulullah. Dan di antara zakeuet, binatang ternak, unta, leumo, peubeuet roh lam leumo, kaméng, nyang beureumacam model-model kaméng. Kemudian buah-buahan, anggur dan kurma, meuh dan perak, biji-bijian gandum, perniagaan. Nah, jadi, Meunyoe nan, meunyoe dasar Al-Quran dan hadis, padé hana geupeugah lé Rasulullah, berarti nyang tanyoe mat huköm Quran hadis, hana payah huköm kakek padé. Hana geupeugah lé Rasulullah. Nyang na dalam hadis, gandom meunyoe biji-bijian. Cuma pakri kiban kita pun kakek padé, geukias keudeh bak gandom. Bak gandom poinan, jeuet keu makanan pokok dan seuntri. Cuma bak padé, jeuet keu makanan pokok seuntri. Meunyoe nan wajéb zakeuet bak padé, karena geukias bak gandom. Dasar huköm nyang pertama Al-Quran. Kemudian yang kedua, hadis. Nyang keulhèe ijma. Kheun Rasulullah, "La tajtami'u ummati ala dhalalah." Hana teukumpul umat lôn di ateueh saboh nyang teusesat. Di ateueh buet teusesat han teukumpul, han teusaho, han saban. Jaminan Rasulullah nyan, han meusaho umat lôn di ateueh buet teusalah. Nyan sumber huköm, ijma menjadi sumber huköm. Umpama jih, di waktu Rasulullah, sependapat ubena sahabat menjadi khalifah Sayyidina Abu Bakar. Hana khilaf meusidroe. Lheueh nyan Sayyidina Umar, hana khilaf meusidroe cit. Ya. Nyang keulhèe, qiyas. Nyang keupeuet, qiyas. Qiyas menjadi pondasi huköm. Rasulullah meukirém Muaz bin Jabal u nanggroe Yaman. Muaz, na lôn tuan ya Rasulullah. Lôn peue taputuskan huköm ureueng nanggroe Yaman, Muaz? Ngon kitab Allah, ya Rasulullah. Meunyoe hana kitab Allah, pakri Muaz? Ngon sunnah droeneuh, ya Rasulullah. Meunyoe hana lam kitab Allah, hana lam sunnah lôn, pakri Muaz? Lôn bandeng, ya Rasulullah, asoe Al-Quran, kitab Allah, dan asoe sunnah droeneuh, ya Rasulullah, hadis. Alhamdulillah, seunang até lôn nyoe meunan Muaz. Dasar haba Rasulullah deungon Muaz, meunyoe meunan wajéb boh zakeuet padé karena geukias bak gandom. Jeuet di masa Rasulullah nyang beulaku Quran dan hadis huköm. Di masa Rasulullah, ijma, qiyas, dan istishab. Cuma di ureueng nyang lôn geupeugah Quran ngon hadis sumber huköm, geupike mantong di Rasulullah. Ya, wafat Rasulullah, nyan payah dalam Al-Quran, hadis. Nyang pertama, dalam ijma, qiyas. Karena geupeugah lam Al-Quran terbatas. Umpama jih, hanjeuet keu éh keu dua ureueng chik. Hanjeuet keu éh. Nyang dekat, teuma tapeugah, tadot dah mantap. Hai, cepat dah mantap. Dot dah mantap. Jeuet. Nyang keu ulama ternyata meunyoe nyan, muainan bak keu éh sakét. Meunyoe sakét keu éh hanjeuet, nyang laén aula hanjeuet. Hanjeuet pajoh harta aneuk yatim. Muainan, berarti meunyoe hanjeuet pajoh harta aneuk yatim. Hawa teuk mata, hawa teuk doh na, ka hana jam na. Hanjeuet pajoh baik. Tapi na saban tu na ada, na ada dia nyan. Bèk tapajoh. Tacok tabloe mantong ka hana salah. Meunan that ya Allah hanjeuet ka. Cuma lé Muaz atau lé haba Rasulullah ngon Muaz. Meunyoe hana meuseubut lam kitab Allah, hana meuseubut lam sunnah Rasul, geubandeng, geuqias, lôn qias. Bak banyak riwayat, habéh. Jangan, pat mantong habéh, hukumnya haram. Ya. Jadi, soe nyang sanggup qias nyan, Allah Ta'ala geupeugah dalam kitab, "Innama yakhsyallaha min ibadihil ulama." Hanya saja nyang na biet takot keu Allah nibak hamba-hamba Allah, ulama. Rasulullah meunan neupeugah lom. Nyang na al-ulama'u warasatul anbiya, ulama waris para nabi-nabi, para Rasulullah. Agama di Rasulullah neupulang lagèe tanyoe na harta ka peulanti tanyoe pulang ka na leumo, na lampôh. Rasulullah watèe hana lé droe nyan, ileumèe pulang keu sahabat. Sahabat, ulama tabi'in, ya tabi'ut tabi'in, ya trok keupada zaman tanyoe. Bèk lé tanyoe tacok agama nyoe bak lidah Rasulullah. Pat tacok? Bak lidah ulama, ulama nyang trok keupada Rasulullah. Ya. Jadi, meunyoe kan, lé geutanyoe tateumeung ileumèe nyoe meulalu lidah ulama-ulama trok keupada Rasulullah. Ya. Jadi, meunyoe meunan di masa Rasulullah, sumber hukum nyoe Quran dan hadis. Quran, kedua hadis. Hadis Rasulullah adakala menyatakan ngon lidah, adakala menyatakan ngon buet, adakala meuneuiem. Atau ureueng marit disuruh dikeue Rasulullah. Leubeh lé Rasulullah, neuiem Rasulullah, tapi keu Rasulullah jeuet keu hadis. Sidroe sahabat Saidina Abu Bakar neukheun, soe nyang poh kafé, warna bak badan ureueng cok ureueng nyan. Peue nyang na badan poh kafé, nyang na bak badan kafé, boh péng, boh meuh, cok ureueng poh. Dikeue Rasulullah. Neuiem Rasulullah, tapi keu Rasulullah kan. Dan sebenarnya bak Rasulullah, hana geuseuôt, nyan hadis cit. Nyang laén, nyang teuma bunoe watèe woe lam prang, Khalid bin Walid neupajoh kok-kok. Watèe trok u hadapan Rasulullah, "Ya Rasulullah, kiban Khalid bin Walid ka neubuet, kiban lé?" Neupajoh kok-kok bunoe Rasulullah, Rasulullah. Berarti oke. Nyan hadis, nyan berarti nyan teuseungheh Rasulullah, berarti halal hukumnya. Nah, dan teuma bak Rasulullah, hana lé buet Rasulullah, nyan hadis cit. Di antara laén, watèe balek Fatimah, trok Saidina Abu Bakar. Sedangkan Saidina Abu Bakar ka lheueh neunikah aneuk geuh Aisyah dengan Rasulullah. Neukheun lé Rasulullah, lé Abu Bakar, lé Nabi saleuem, "Ya Rasulullah, Fatimah ka balek, ya Rasulullah. Neupeunikah keu lôn, ya Rasulullah." Rancangan Saidina Abu Bakar, pakat tuka-tuka, karena aneuk Saidina Abu Bakar, Aisyah, ka lheueh neupeunikah keu Rasulullah. Maknanya kan, cara dia menikah, maknanya pakat tuka-tuka. Watèe neupeugah lé Saidina Abu Bakar, "Iya, Rasulullah." Hana neujaweueb meusikan pih. Hana neukhém pih. Jarak tinggi nyang dunia nyan meusikan pih hana neubaik. Hai, ini betul kalau dia sendiri, dia kata, "Hanjeuet butang, hanjeuet," dia kata kan. Tapi demi that até Rasulullah, untuk orang that Rasulullah, nyoe Saidina Abu Bakar. Dia Saidina Umar, Umar, ulôn meunoe ngon Rasulullah, tiap sigoe. Trok Saidina Umar, Saidina Umar ka lheueh meunikah aneuk Hafsah ngon Rasulullah. Nabi saleuem, "Ya, assalamualaikum." "Waalaikumsalam," Rasulullah. "Ya Rasulullah, Fatimah ka balek, ya Rasulullah. Neunikah keu lôn, ya Rasulullah, Fatimah nyoe." Pakat tuka-tuka, lôn ka lôn peugah, aneuk lôn Hafsah keu lôn. Aneuk lôn keu lôn. Ya, ya Rasulullah. Meusikan trép hana keukhém, hana huköm. Ka leubeh sijeuem, ka raja beutôi ka jeuem. Nubua. Meukeusut nyang meukat-kat, lagèe nyan dua mungkin. Ya, ya. Dia sehari sejak tu. Kamoe dua meunoe cara ka ngon Rasulullah. Sejak kata, aja ambil kamoe dia kata. Watèe trok keudeh, ngon sehari, oke, oke, Rasulullah. Dan ilmu Rasulullah, nyan hadis. Neumarit lé Saidina Abu Bakar dan Saidina Umar. Aneuk geutanyoe bila ka lheueh tanikah, abu nyan, aneuk ulôn nyan hareuem geutanyoe. Kadang marit Rasulullah, wajib ingat. Ya Rasulullah ke hadis. Soe nyang peugah tafsir nyang segala-gala? Sahabat. Sahabat hana tuléh. Jeuet ureueng jitaliek keu sahabat. Hana disulit. Jadi, jeuet hadis keu-15, tapi sahabat-sahabat tuléh lagèe tanyoe. Dan contoh. Azan dua kali, masa Rasul sekali azan. Soe cit azan dua kali, Saidina Utsman. Berarti, di lôn na lôn deungoe, nyang wajéb taat Allah dan Rasul. Nyang kon Rasulullah, kon dari Allah, kuasa nyang penting. Na hak jak patéh Saidina Utsman, ureueng tamat-tamat agama. Na hak patéh trok bak utan tu, na hak patéh Abu Bakar, Abu nyoe, Abu jih, Abu jih, dan lain tu. Soe ibarat Saidina Utsman, ureueng tamah-tamah agama. Meunyoe geutanyoe, saboh watèe neuwasiat Nabi, nasihat lé Rasulullah kepada kaum, kepada umat. Watèe geudeungoe nasihat Rasulullah seolah-olah nasihat nyang terakhir. Sehingga geukheun lé sahabat, "Ya Rasulullah, neuwasiat keu kamoe, ya Rasulullah, deungon wasiat nyan seulamat kamoe dunia dan akhirat." Neujaweueb lé Rasulullah, "Singoh watèe lheueh abéh lôn akan takalon khilaf-khilaf nyang cukup le. Watèe takalon khilaf nyang cukup le, nyan bèk peuleueh sunnah lôn dan bèk peuleueh sunnah Khulafaur Rasyidin." Top tiga. Nyang takalon lam mata Arba'in meunan beutôi. Bèk, nyoe sunnah lôn ka rusak, nyan beutaikot sunnah lôn dan sunnah Khulafaur Rasyidin. Khulafaur Rasyidin dah neupeugah lé Rasulullah, 90 thôn lheueh wafeuet lôn, nyan pimpinan dalam masa 30 thôn nyan Khulafaur Rasyidin, nyan keu Rasulullah. Ternyata dalam jangka 30 thôn pertama lheueh wafeuet Rasulullah, Saidina Abu Bakar ijma, meusidroe hana khilaf. Nyang keudua, wafeuet Saidina Abu Bakar 23 lheueh nyan, leuboh kepimpinan menjadi Khulafaur Rasyidin Saidina Umar. 10 thôn pimpinan donya, meusidroe hana khilaf. Wafeuet Saidina Umar, menjadi khalifah Saidina Utsman, 13 thôn. Wafeuet Saidina Utsman, menjadi Khulafaur Rasyidin Saidina Ali. Abéh masa peuet droe ureueng nyan 29 thôn 6 buleuen. Tamah 6 buleuen teuk ngon Saidina Hasan. Meunyoe na nyang kheun Khulafaur Rasyidin, peuet nyang muktabar limong ngon Saidina Hasan. Ya. Jadi, wasiat Rasulullah, watèe sunnah lôn ka rusak, bèk peuleueh sunnah lôn dan bèk peuleueh sunnah Khulafaur Rasyidin. Mungken berakhir lôn akan takalon khilaf-khilaf nyang le, dum na le, 73 golongan Islam nyang akan terjadi. Neubayang lé Rasulullah, 73 golongan Islam nyang terjadi. Di antara 73 nyan, mandum lam rangka keu Rasulullah, kecuali saboh. Dan saboh biasa, "Alaikum bisunnati wa sunnati khulafain." Dia kata, "Mat ngon sunnah lôn, mat ngon sunnah khulafain, selamat." Atau ibarat ngon iktikad Ahlus Sunnah wal Jamaah. Ya. Jadi, nyang kheun Ahlus Sunnah wal Jamaah, mat sunnah Rasulullah dan sunnah Khulafaur Rasyidin. Nyang paleng azan dua kali. Nyang biasa laén lom, bid'ah nyang dudoe, dah nyang ada Rasulullah bid'ah. Masa Rasulullah hana tuléh Quran nyang di ureueng nyan na dua hareuem bid'ah. Tapi meunyoe hareuem mantong leubeh Quran tuléh nyoe, nyang sulet ureueng nyan. Bid'ah pertama nyoe keutuléh Quran, mantong masa Saidina Abu Bakar, masa Rasulullah, buat sahabat ureueng keumiet Rasulullah. Watèe treun Quran, geubeutôi lé Jibril keu até Rasulullah, Rasulullah meumarit. Lé sahabat geuhafai, hong jok geukeubah lam dada. Geudeungoe haba Rasul, haba Rasulullah geubaca ayat watèe treun. Di sahabat geukeumiet, hong pasoe lam dada, dan nyoe teupasoe keunoe. Jadi nyoe kasih keubah bak pitéh jih. Nyan, nyan. Meunyoe nan, meunyoe geupeugah ureueng nyang hana peugah bid'ah, nyang tuléh Quran bid'ah. Hana Quran, mita umat Rasulullah, hana Quran. Soe cit tuléh? Sahabat. Ya. Jadi, meunyoe geupeugah hareuem bid'ah, mantong geumat Quran nyoe, nyang sulet nyan. Ya. Kemudian, nyang tuléh hadis masa Rasulullah, geukeumiet lé sahabat, geutanyoe deungon keumiet Islam gampông keumiet boh bri. Di sahabat keumiet treun Quran. Neuk nyang dari Allah kheun Quran. Lagèe geupeugah keu lé Imam bunoe, kiban sifeut Rasulullah, geupeugah keu lé Allah, "Wa ma yantiqu 'anil hawa illa wahyun yuha." Soe Imam Maghrib lah bunoe dibaca. Nyang dibaca bunoe di Al-Quran. Kiban sifeut Rasulullah, "Wa ma yantiqu 'anil hawa illa wahyun yuha." Rasulullah hana marit. Selain pada wahyu daripada Allah, meunyoe konten dari ayat nyan kheun Al-Quran. Nyang han muphom geutanyoe dari lafaz nyan, neumarit Rasulullah nyang kheun hadis, adakala lagèe hadis lahé ayat. Atau hana teupèh ngon padahai hal nyoe lagèe zat bunoe. Neupeutrang lé Rasulullah nyang kheun haba Rasulullah hadis, ya Rasulullah hadis, nyang geusabat nyang geulueng. Nyang keudua, he, keroyong. Iban keroyong sahabat, dia jawab Quran dan hadis, dia keroyong. Iban keroyong, dia ba agama, cek takon oleh jak Quran. Kiban masa awai sahabat, sidroe ureueng Islam, 10 kafé hana turun. Nyang ban Taurat. Ureueng beriman awai, sidroe gobnyan, 10 ureueng kafé hana surut. Hana surut. Dudoe watèe ka ramé umat Islam, baru geumisoh adawa satu lawan dua. Membaca tadi kan kami tahu di ayat lain kan ya. Kami tahu kan. Bunoe satu nyang pun sidroe umat Islam, sidroe ureueng kafé hana surut. Nyang keudua, ketika ramé masa, baru satu lawan dua, sidroe geutanyoe ureueng beriman, 10 kafé, dua ureueng kafé hana surut. Nyang geutanyoe jinoe, sama nito ayatnya. Bujek baju. Jinoe persentase umat Islam di Indonesia 88%, 12% seluruh agama yang lain. Bagaimana? Dan tapi sang-sang kita ni berapa persen di dunia itu? Awalnya kalau 88%. Ya, tak peugah contoh yang lain. Ureueng Islam geutanyoe di Indonesia nyoe hana pakaian. Ngon gara-gara darurat bansa, ka lahé pakaian di tanyoe. Takalon ureueng beuna, karena juga pun nyang ureueng beuna, nyang ureueng Muslim. Ya, wai ureueng prang leubeh nanggroe dan cek nyoe. Ka hana beda. Di tanyoe ayah, bak takalon aneuk cut, hana keuhôi jok aneuk tanyoe lagèe Cina, sebab Cina na lagèe mana jok-jok. Nyan khek-khek, ka jok seunang até. Tapi dengan na darurat bansa, di ureueng tanyoe ureueng beriman, ka lahé pakat. Ngon lahé gata seluruh Indonesia, ka contoh di ureueng beriman, kamu pakai pakaian Muslim. Tu Malaysia kan, kamu pakaian Muslim. Di dalam darurat, hana pakaian di tanyoe. Kadang-kadang ureueng Cina, ureueng Cina ngon ureueng tanyoe, rumoh Cina ngon rumoh Cina, hana cocok, terbang cit. Hana cocok. Meunyoe bajèe lheueh, bajèe lheueh putôh, ikoh tong-tong. Kan ya? Tapi, nyan kan pakaian nyan. Oh, terus, nyan pakaian ureueng Muslim, na cerita. Nyang ka saboh. Laén, uroe nyang rayeuk di donya lhèe. Meunyoe ureueng Muslim, uroe nyang rayeuk uroe teuh nyan? Uroe Jumat. Meunyoe uroe Sabtu, meunyoe Sabtu, seuboh uroe, uroe Yahudi. Meunyoe Ahad, seuboh uroe, uroe Nasrani. 100% ureueng di Indonesia, 88% geutanyoe ureueng Muslim, 12% na nyang kon Muslim. Taduek peunan na Kristen nyang Nasrani 5% atau 7%. Semua ureueng ada pakai? Nasrani. Semua ureueng jinoe tu. Nasrani. Nasrani. Ya. Dan dia orang mudah-mudah. 88% tu tadi. Dan 5% tu kita tu. 8% tu tadi. Hana ureueng lom kita tu. Ureueng Ahad di ureueng. Ketika 88% ya, rakyat ureueng Nas wajib. Ini menawar ureueng tadi, anak-anak ureueng. Ya. Dan dia, inoe, dalam dia, ada orang yang ni. Tapi kita pun dalam sistem dalam. Bèk takeureuja sigoe Jumat dua apa, lapan, enam uroe. Hatilah, bro. Bunoe di dunia rumah orang hari yang Dua uroe apa ya? Ya, hari yang di hari Sabtu, ayo bagi, bertambah lagi. Benar. Meusidroe hana kitab teuhoreumat hari Yahudi. Jadi, na uroe di hana. Ni deh, tak 5% deh, mana na uroe lagi? Kan sudah bisa rakyat dulu. Ya? Nyang keu, ci cuba tabeusatu, ci peudeuh. Aceh nyoe beutapeubuet kontan bumoe. Keu manusia, dunia bangsa. Tapi, nyang keu beujak persatuan geutanyoe, insya Allah, padub uroe teuk, kadang-kadang geutanyoe duek tapeudeuh, tacok lé uroe-uroe teuk. Amin. Nyang keu penting tabeusatu. Ureueng Aceh pantang ka geutanyoe, dunia pantang. Pakon nyang peugah, awai jeuet Perang Dunia Kedua, di Rusia nyoe 150 thon. Jeuet Belanda di Indonesia. Jijak prang di Aceh, hana jajah di Aceh. Beuka Aceh Nabi, beuka jajah, Nabi jak talo keu Belanda. Nyan keu jajah. Ureueng Aceh hana geubi. Di Raja Aceh hana geubi jak talo. Walaupun jinoe teumeugot, payah dibayeue droeneuh sabab. Jeuet ék UPBT, geutanyoe jeuet taék. Kalau talo kami akan naik jajah. Setia kan setia na ureueng Aceh, dan mungkin seluruh Indonesia mantong lam nyan tanah. Mantong dijajah di tanah, tapi setia na ureueng Aceh. Cuman dia cara tu dia pulau tu. Dia cara tu baru buat. Nyoe tu, dia bumi. Nyang merdeka Indonesia, sebuah jeuet merdeka semenjak gara-gara ureueng Aceh. Beudôh u Malaysia, beudôh ureueng lembek maka tak merdeka Aceh mati Indonesia. Kamu di sokong pemerintah ureueng Aceh. Baru cukup merdeka. Merdeka Brunei, merdeka Malaysia, dan lain-lain. Ternyata support, support, bak ureueng Aceh. Walaupun hana nan, gitu. Walaupun hana nan, nyang sumber di Paso. Bak ureueng Aceh. Wah, teukalon, hana pakaian ureueng di Aceh, tapi bukan pakaian. Rupanya seluruh Indonesia ikut. Ikut. Tajak ke tempatan, kalau kata ureueng Aceh, pun ureueng Islam, ureueng kafir. Ikut tu. Ureueng lain tahu ureueng Islam. Kenapa pakaian rupanya tadi ureueng Islam? Beutôi phon bak geutanyoe di Aceh. Nyang laén cit, ci coba tabeusatu nyoe tu, tameutrok-trok. Geutanyoe ureueng Islam na ureueng watèe. Sama juga tapakat timbul kembali, kan? Lalu punya pendapat, masing-masing na calon. Ha? Lalu calon ék kayèe, ya. Ha. Nyan bèk tayue ék kayèe bak ureueng laén rhot. Nyang ladôm cara meupeugah haba keudeh lom besar. Meupeugah, "Peue geutanyoe seluruh Indonesia, 88 persen geutanyoe hana uroe." Sama nyang sampai trok-trok dan pakat. Ci udah cek dan trok-trok geutanyoe. Kan cara tak pakat, cara-cara laén guna uroe. Guna uroe. Nah, kan macam yang lain-lain. Dengan na pengajian geutanyoe di Aceh, ureueng-ureueng laén, daerah laén beutôi bak ureueng Aceh, ureueng Aceh. Sehingga dak daerah laén nyoe kan dicontoh bak utang. Kan dicontoh bak ureueng Aceh kan apa? Yue gohlom na keu pengajian juga tanyoe di Aceh. Dan nyan bak-bak na ureueng Aceh na pengajian. Dan na ureueng Aceh na pengajian. Dan na ureueng Aceh na pengajian. Dan na ureueng Aceh meudapat beusatu. Nyan ureueng Aceh. Ya. Bisa kita bersatu, bisa kita bersaing demi kepentingan agama. Ya. Jadi nyoe keuh, insya Allah, bak ulôn tuan, nang di lôn mantong, kadang-kadang na sabu, insya Allah, jadi kita jawab di kedua.